dantzatzen dut. Eta gaur, Jesus aurrari dantzatzera etorri gara. Orain aurre hezkuntzako bat akoet, oilarra kanta-kantai, kanpoan hor, eta elurra mara-mara betuko dute, itxalo bero bat. Eta abenduaren 24an opariak ekarriko dizkizuet ondo portatzen bazarete. Eta ni marido ingi naiz, oentzeroren emaztea, eta ni naiz bilatzen duena ondo portatzen zareten eta opari bat mezi duzuen. Eta orain, aurre hezkuntzako lehenengo bekoek, kanpaia jaietan, tipitapa eta elurra marmara gabon kantak aurkeztuko dizkigute. Txalo beroa. Oye, kanpaia hartu,
Kaixo, ni Meltxor naiz, beste bi erregeen laguna eta urtarrilaren 5ko gauean opariak banatzen ditut mundu osoan. Ni Pajea naiz eta Meltxorri laguntzen diot. Orain, haur hezkuntzako 2. maila, Olentzero eta Lodago abestiak aurkeztuko dizkigute. Eta ondoren, elurra mara-mara, mendian elurra eta trakatan-trakatan aurkeztuko dizkigute. Txalo bero bat. Jesus, ayo dela, la seca eroli.
Kaixo guztioi, ni Gaspar Erregea naiz, eta gaur nire pajearekin etorri naiz urtarrilaren 6an opariak banateko. Ni Gaspar pajea naiz eta berari laguntzen diot behar duen guztia eta adibidez zuen opariak banatzen. Orain haur hezkuntzako 3. akoek agabaren zoragarria iritsi zaigun egua eta gainera klaklo olerkia esango dute. Amaitzeko ingelesez idatzitako Christmas Time is Here abestia abestuko dute. Txalo bero bat.
it's Christmas time. I know. Let's ring these bells. Ring, ring, ring the bells. Ring them loud and clear. To tell the children everywhere that Christmas time is here. Yes. Don't the bells sound so pretty? They do. They sound just like Christmas. Ring, ring, ring the bells. Ring, ring, ring the bells. Ring them loud and clear. Ring them loud and clear. To tell the children everywhere Tell the children everywhere. that Christmas time is here. Yes, Christmas time is here. Yes. Do you want to sing it one more time? You bet. Let's ring these bells again. Ring, ring, ring the bells. Ring, ring, ring the bells. Ring them loud and clear. Ring them loud and clear. To tell the children everywhere that Christmas time is here. Yes. Yes. Merry Christmas. Merry Christmas! Ni Baltasar naiz eta ekialde hurbiletik etorri naiz opariak ematera. Eta ni bere pajea eta berari laguntzen diot opariak prestaten. Urte honetan ikusi dugu zelan portatu zareten eta opari asko ekarri dizugu. Eta orain, haur hezkuntzako hirugarren bekoek aurkeztuko dituzte. Ai hau Gaboneko zorragarria eta olerkia iritsi zaigu negua. Horramari Domingi, Ulermen Klaklo eta Christmas Time is here. Txalo, bero bat. Sabia,
children know it's Christmas time. I know. Let's ring these bells. Don't the bells sound so pretty? They do. They sound just like Christmas. Do you want to sing it one more time? You bet. And let's ring these bells again. Merry Christmas. Kaixo, ni Olentzero naiz, eta orain lehenengo hezkuntza lehenengoa nire astotxo gainean aurkeztuko digute, txalo bero bat. Kaixo, ni Mari Domingi naiz berriz. Eta ni Olentzero, eta orain lehen hezkuntzako lehenengo be kaskasatean aurkeztuko digute. Txalo bero bat.
Kaixo berriro, ni Meltxor naiz, beste bi erregeen laguna eta urtarrilaren 5ko gauean opariak banatzen ditut mundu osoan. Ni pajea naiz eta Meltxorri laguntzen diot. Eta orain LHB-A tengo una canción bertsoa eta kanta aurkeztuko dizigute. Txalo bero bat. Nosotros somos las niñas y niños de segundo. Os deseamos unas muy felices Navidades y esperamos que os guste lo que hemos preparado para vosotros. Gabon zoriontsuak izan eta urte berri on. Oharkabean badatoz, abenduko azken egunak, eta gogoan ditugu, urteak eman ditunak. Asko izan dira, aurtengo gertakizunak, batzuetan gauza laiak, eta bestetan ilunak. Baina albora ditzagun, betiko kargaztunak, taitzekoekin batera, gozatu ospakizunak, leku ardezatela, baketa maitasuna, bezarkada bat bihotzez, urte berrio laguna. Bezarkada bat bihotzez, urte berrio laguna. Tengo una canción, ho, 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 que debemos cantar. Ho, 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 no puedo ofrecer más que este ritmo de jazz. Ho, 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 la memba de Cali. Ho, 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 ese texto está aquí. Ho, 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 música en el menú, jare tu coru. Ho, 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 ya casi es Navidad. Ho, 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 vamos a celebrar. Ho, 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 que nunca es tarde para seguir la melodía. Ho, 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 es Isabel Duri. Ho, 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 gurekin abestu. Ho, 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 gure hautsa batu, egun bat ez baizik. Berariak ezin itxi beti irekia, bidez zuzenean doaz vibrazio
Kaixo berriro. Eta orain LH2 klasekoek La Navidad, Jingle Bells eta Gabonak heldu dira aurkeztuko dizkigute. Txalo bero bat. Kaixo guraso agurgarriak, gure ikuskizuna zuen gustokoa izatea espero dugu. Estimadas familias, esperamos que nuestra actuación os guste. Navidad? Le pregunté a mamá. Un día muy dulce como el mazapán. ¿Qué es la Navidad? Le pregunté a Aita. Un turrón muy rico que aprendes a dar. ¿Qué es la Navidad? Le pregunté a mamá. El día que un niño nos enseñó a amar.
bereziak izango ditugu. Ilusio eta poz handia. Adetu dezagun, gabonak heldu dira. Gabonak bereziak izango dira, baina maitasuna ezin da falta. Ez da musuko eta ukondoka da, bezarkaden ordez. Kaixo berriz, ni Gaspar Erregea naiz. Eta ni Berpajea. Eta orain lehen hezkuntzako 3. bekoek Bizar Zuri eta Burrito Sabanero aurkeztuko dizkigute. Txalo bero bat. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Voy cantando, mi burrito va tratando. Mi cuartico voy cantando, mi burrito va tratando. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 ta. Apúrate mi burrito que ya vamos a llegar. Tuki, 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 ta. Apúrate mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Con mi cuartico voy cantando, mi burrito va tratando. Con mi cuartico voy cantando, mi burrito va tratando. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 ta. Apúrate mi burrito que ya vamos a llegar. Tuki, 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 ta. Apúrate mi burrito, vamos a ver a Jesús.
And now, primary 4 ABC are going to dance these songs. Jingle bells, Dandy Diddle, Deck the Hall, We Wish You a Merry Christmas, and Esta Pequeña Luz Mía. Salvero bat. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight! Let the dancing begin. I didn't see that coming.
deseamos feliz Navidad y próspero año nuevo. Gabon
Zoriontsuak denontzat eta urte berri on. Kaixo guztioi, gu Mari eta Jose gara, eta gaur gure semearen jaiotza ospatzera etorri gara. Horretarako, 5. mailakoek dantza eta abesti batzuk prestatu dituzte, eta zuekin ikustea gustatuko litzaiguke. Hasteko 5.akoek Jingle Bells mix kanta abetuko dute. Ondoren, 5. bekoek Perry Comoren It's Beginning to Look eta Ariana Granderen Santa Tell Me abestiekin bi dantza. Merry Christmas! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle and a jingling beat. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bells time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your seat. Jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the Jingle Bell. That's the Jingle Bell. That's the Jingle Bell Rock. Dashing through the snow, one horse open sleigh.
Bizitzaren saltzaren osagaiak hauek dira: maitasuna, adiskidetasuna, familia, amestea. Emozioak bizitzea, musika sentitzea, gogoak izatea eta irribarre egitea. Helburuak lortzeko borrokatzea, elkarbanatzea, gauzak txikietan gozatzea eta hainbat gauza. Gabon hauetan bizitzak, saltzak, goza ezazuela. Eta bere osagaiak zugan eta ingurukoen bizitzak betirako iraun dezatela. Gabon zoriontsuak izan eta urte berri on! It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in the 5 and 10. Listen once again. With candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol and shoes are the wish of Bonnie and Ben. Dogs will talk and we'll go for a walk. It's the hope for Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start. And the thing that will make them ring is the carol that you sing right within your heart. Gabonetako aingerua naiz eta egun berezi honetan zuekin egoteko eta zoriona gartzera etorri naiz. Aizkolaria naiz, txardo bortatzen bazarete, olentzerori lagunduko diot ikatza egiten. Orain 6. mailakoek La Navidad eta popurri navideño Gabon kantak aurkeztuko dizkigute. Txalo bero bat. Gabon kanta hau prestatu dugu mundu guztia goza dezan. Lehenengo kantaren abestia letra gu egin dugu. Eta gero, keinoekin kantak esaten duena transmititzen saiatu gara. Espero dugu gu bezain beste gozatzea eta ere zure gustokoa izatea.
repente suenan distintas. No hay acordes tristes, todo es alegría.